et meil saalis on tõenäoliselt meie vanu tuttavaid, vanu sõpru, loodetavasti ka uusi sõpru, siis paar sõna nüüd räägiks siis ütleme siis muutustest, mis on siis õpetaja täiendkoolituses viimastel aastatel olnud. Et tõenäoliselt te kõik olete siis kursis, et mai alguses siis tegelikult ühinesid kolm ütleme siis organisatsiooni, et endise EITSA-ga liitus siis Tiigrihüppe sihtasutust ja samuti siis ka E-Net. Ja millega me siis nüüd tegeleme, igaks juhuks ma korra nimetan nagu need ka ära, et noh, mis on meie põhitegevused. Et kaks põhitegevust on hästi omavahel keeleliselt nagu sarnased, et on IT-hariduses ja IT-haridus. Et see siis, mille asjus nagu meie siin täna ruumis istume, on siis IT-kasutamine haridusvaldkonnas. Ja seda siis tegevust veab siis innovatsioonikeskus, kelle koolitusmeeskonna nii-öelda esindajana ma ka teie eest täna siin räägin. Loomulikult me tegeleme edasi infosüsteemide arendamise pakkumisega haridusasutustele ja siis kolmas põhitegevus on siis IT-hariduse edendamine Eestis. Miks me teid kutsusime? Me tahaksime olla jätkuvalt teie head partnerid tulevikus. Päris selle võrgustiku alguses ma nagu puudutasin neid muudatusi meie ümber. Lisaks sellele, et asutused lihtsalt on ühinenud, on tegelikult päris palju hakkab, ma arvan, järgmisel aastal ja võib-olla ka järgmistel aastatel mõjutama õpetaja täiendkoolitust ikkagi asjaolu, et seni seda suurel määral toetanud Euroopa Liidu erinevad programmid hakkavad, selle aastaga saavad nagu lõppenuks tegelikult. Et, ja mis on siis reaalsus? Kahjuks reaalsus on see, et asendust nendele programmidele täna tegelikult meie nägemas ei ole. Et see raha, mis on nagu riigi eelarvest siiani tulnud, see number on täpselt samasugune edasi. Et sellest lähtuvalt tõenäoliselt te kõik kogete ka omal nahal väiksemaid ja suuremaid muudatusi, aga nendest siis natukene lähemalt ka. Et mida ma tahan kinnitada, et HITSA innovatsioonikeskus endiselt tegeleb kõigi haridustaseme õpetajatega. Me näeme oma sihtrühma hulgas nii lasteaiaõpetajaid, üldharidusõpetajaid, kutseharidusõpetajaid ja samuti ka ülikooli õppejõudused. Ja muutustest on kogu aeg juttu meie ümber, et me oleme läbi teinud muutusi, me oleme läbi tegemas muutusi, et tõenäoliselt ka mingid täna öeldud seisukohad võimalik, et võivad muutuda järgmisel aastal näiteks. Et lähemalt ja täpsemalt oskan ma siis ennustada tegelikult ja rääkida sellest järgmisest aastast. Et ma räägin siin siis innovatsioonikeskuse koolitusmeeskonna nimel, siis me oleme ümber mõtestamas tegelikult ja uuesti avastamas oma põhieesmärk, et milleks me oleme, et kas see eesmärk, mis meil oli, kas see peaks muutuma ja mis suunas muutuma. Et mõned mõtted me oleme nagu oma vahel ka kokku leppinud ja on paperile saanud, et teie ees on siis, ütleme siis, noh, see mõte, mida meie nagu tahame oma tegevustega jälgida, et me arvame, et on oluline siis läbi kaasaksede metoodikatega nii-öelda siis toetada tehnoloogia põhineva õppeprotsessi kavandamist siis kõigil haridustasemetel. Et see on nagu meie eesmärk. No, enda jaoks me oleme veel nagu siis kokku leppinud, et endiselt loomulikult meie fookuses on haridustehnoloogilised pädevused. Et see on nagu see vaatenurk ja mida meie pakume nagu õpetajatele. Ja me
hakkame nagu tulevikus jälgima, et kõik koolitused siis oleksid seotud mõne kindla iste haridustehnoloogilise pädevusega. Et võib-olla osad teist on kuulnud nendest iste haridustehnoloogilistest pädevustest, osad mitte. Samuti me arvame, et endiselt on oluline siis pakkuda selliseid koolitusi, mis annavad õpetajale lisaks teoreetilisel teadmisel alati ka praktilise oskuse ja praktilise kogemuse. Et ühelt poolt me kaasame enda tegevustesse ülikoole, teiselt poolt praktikuid tegev õpetajad põllult. Et selles osas me mingit suunamuutust nagu ei kavanda. Et ja no, mis on need võiksid need koolituste sisud olla, sest paraku me ei saa pakkuda enam sellisel arvul kursusi, nagu me oleme seda siiani teinud. Me teeme valikuid ja siis eelkõige selle valiku tegemise aluseks on, et me peame oluliseks, et koolitused aitaksid mõtestada õpetaja muutuvat rolli, aitaksid soodustaksid seda, ütleme, töötamist võrgustikus, oma teadmuse jagamist. Ja eelistame siis kursusi või tarkvarasid, mis ei ole siis tasulised. See on ka ühe nukese mõttekohan oleme me enda jaoks kirja pannud. Aga täpsemalt siis sellest järgmisest aastast, ja ma tõesti rõhutan, et see on järgmine aasta, et tegelikult kirjutatakse ju uusi programme, mis küll ei starti nüüd lähitulevikus, aga võib-olla nad startivad järgmise kalendri aasta lõpus või järgmise või ülejärgmisel aastal. Ja nii-öelda siis on meie, ütleme, suutlikus tegelikult täiend koolitust pakkuda suurem. Aga täna siis me kahjuks siis peame nagu, kui me nüüd võrdleme, et mis me tegime näiteks 2 aastat tagasi, kus need koolitusmahud olid võrdlemisi suured, kui ma nüüd kokku siis võtan nii selle tiigrihüppe poolt pakutud koolitused kui ka e-õppearenduskeskuse poolt pakutud koolitused, siis tõsi ta on, et erinevate koolituste nii-öelda portfel väheneb, et kui 2012. aastal oli 90 erinevat kursus, siis täna jääb nendest järgmisel aastal praeguste plaanide kohaselt alles 50. Et ja kui me sellel ütleme sellel suhteliselt nagu täiendkoolituse mõttes nagu edukal aastal koolitasime ära kuskil circa 5000 õpetajat, siis järgmisel aastal see ütleme nüüdne prognoositav number nagu meie poolt on tegelikult 3000. Et suisa poole vähem mitte, aga no sinna kanti juba see asi tuleb. No, millised sisulised muutused võib-olla, mis nii-öelda osalejale võib-olla jäävad märkamatuks, aga me ise peame nagu oluliseks, et kui taseme õppes räägitakse õpiväljunditest ja üldhariduskoolis samuti, siis me tegelikult tahaksime, et ka meie täiendkoolitused sõnastavad oma õpiväljundid, mida me saame siis siduda kindla haridustehnoloogilise pädevusega. Nende kursuste mahu osas me tahame siis läheneda kõrgkoolides kasutatavale EAP-le, ehk me seniselt nii-öelda 24 akadeemilise tunni arvestuselt liigume üles siis 26 akadeemilise tunni arvestusele, ehk mis on siis üks EAP. Siis praegu ütleme, vaadates nüüd siis ütleme endise tiigrihüppe koolitusi, jah, et seal sees oli ka online kursusi, aga üsna märkimisväärsel arvul tegelikult oli ka puhtalt kontaktõppel põhinevaid koolitusi. Siis mõeldes, mis osas me ja mis suunas me olemasolevaid kursusi tahame uuendama hakata, siis me tahaksime astuda nagu ühte suuremat sammusena online õppe suunas. Ehk senisest enam kombineeritud õpet. Et võib-olla see koolitus ei alga alati klassiruumist, võib-olla ta hakkab nii-öelda soojendava teksti või video vaatamisest mõnes õppikeskkonnas ja siis järgneb kontaktõppe või on hoopis vastupidi. Et sellel on nagu mitu head külge, et esiteks õpetaja saab ka niisuguse online õppimise kogemuse, seda ei, see ei ole üldse, ei pruugi olla, ei ole väga niisugune levinud kogemus tegelikult.
teiselt poolt see tegelikult suurendab võimalust suuremaid õppijate arve tegelikult nii-öelda meil ära koolitada. Ja loomulikult kahjuks, kui olla koolituse korraldaja, siis suur osa on alati ruumi rendil. Aitab natukene ka selle koha pealt kulusid kokku hoida. Et see on nüüd ütleme selline samm, mida me proovime siis koostöös meie koolitajatega ja koolituste välja töötajatega siis koos astuda. Ja võib-olla huvitab see, ütleme, noh, see koolituste arv ka, siis mida me täna teadolevad siis rahaliste vahendite valguses nagu oleme planeerinud, et see läbi viidavate kursuste arv, mõni koolitus jookseb läbi mitu korda, ehk ma räägin tõesti praegu nagu läbi viidavate kursuste arvust lihtsalt, on kuskil jääb sinna 200 kursuse kanti, ja peaaegu siis võrdsel määral on kalendrikoolitusi ja sisekoolitusi planeerime, et sisekoolitusi mõnevõrra vähem. Omades niukest üsna niukest staažikat, ütleme niukest koolitaja kogemust nii selles e-õpparenduskeskuse poolelt kui ka tiigrihüppe poolelt, tegelikult sisekoolituste puhul on üsna täpne ülevaade, et kuidas, millised koolid, kui paljudel koolitustel on osalenud ja me üritame sisekoolituste kaudu siis järgmisel aastal pöörata natuke suuremat tähelepanu nendele koolidele, kes võib-olla on sellest rohelisest lainist välja jäänud. Ehk tegeleda nendega, kes on olnud natuke vähem aktiivsed. Kui nüüd täna küsite, et milline on see koolituskalender, siis täna ma oskaks öelda ainult ühte 10 kursust, mis kindlasti toimuvad ja millel on kindlad kuupäevad taga. Et me tegelikult praegu käib selle järgmise aasta nagu koolituskalendri tegemine. Me tasapisi paneme seda informatsiooni hakkame üles panema, aga sihiks oleme siis tegelikult võtnud, et jaanuari keskpaigaks tegelikult me tahaksime, et kevade koolitusplaanid on meil üleval. Et siis võite meie ütleme, veebilehel julgelt ringi uudistada, aga me hakkame infot panema üles varem, sest osad koolitused stardivad tegelikult ka jaanuari alguses. Mitte paljud, kuid mõned nendest küll. Ja noh, võib-olla ka huvi pakub, et noh, millised on need nii-öelda, siis koolitused, kus me nagu suuremat osalejate mahtu nagu planeerime. Et hariduslike erivajadustega õpilaste õppe ja IKT on siis üks kursustest, mida arvame, et me nagu on oluline seda suuremas mahus nagu läbi viia. Siis samuti uurimuslik õppe ja IKT, mis paljudel üldharidusõpetajatel tegelikult puudub või on vajaka jääb, kuidas toetada uurimuslikku õpet üldhariduskoolis. Siis lasteaedadele mõeldud paar kursust ja siis ka tuleviku õpetaja koolitusprogrammist, millest täna tuleb natukene hiljem pikemalt juttu ka. Ja e-twinning on samuti siis on, selline programm, kus siis nagu natuke mõnevõrra suuremad mahud nagu läbi jooksevad. Et e-twinningus siis natukene ka hiljem, siis et mis see on. Ja tõenäoliselt on nüüd see koht, mis pakub eriti suurt huvi, et siiani on olnud üldhariduskoolile enamasti ja lasteaiaõpetajatele need koolitused tasuta, et mis juhtub järgmisest aastast alates. Et me endiselt siis kompenseerime nende koolitustel osalustasud lasteaiaõpetajatele, üldhariduskooli õpetajatele, samuti kutsekooli õpetajatele, kõrgkooli õpetajad. Siis kahjuks ütleme siis nende koolitusraha peaks tulema kõrgkooli enda eelarvest. Ja priimus siis teadolevalt vähemalt järgmise aasta esimeses pooles tegelikult siis toetab ka veel kõrgkooli õppejõudude osalemist siis erinevatel kursustel. Aga nende tingimuste puhul, millised koolitused on priimuse poolt nagu aktsepteeritud ja millised mitte,
et siis kindlasti on tarvilik nagu oma kooli priimus kontaktisikuga lihtsalt nagu üle rääkida ja no, kindlasti kontakteeruge temaga. Kõik koolitused priimuse raames ei ole võimalik kompenseerida. Et see tasuta või tasuline, see on tekitanud tõenäoliselt siiamaani ka niukast segadust õpetajate seas. Et me endiselt nüüd ikkagi, et meie sihtrühma, kus on nii lasteaiast kuni kõrgkooli õpetajani, siis kahjuks, ütleme, koolituskalendris on olevatele koolitustel on oodatud kõik õpetajad. Aga siis kõrgkooli õpetajatel siis kahjuks, ütleme, et kui te mingil hetkel sinna kalendrisse jõuate, et siis see hind nüüd kahjuks on siis see osalustasu, mida siis kõrgkooli õpetaja kahjuks peab maksma. Et teistele õpetajatele jäävad need kursused tasuta osalemiseks. Mõned sellised, on küsimus, no küsi ära. Küsimus on see, millest see 28 eurot hind kujuneb? Aha, okei, see 28 on lihtsalt näitena siin, aga hind kujuneb tegelikult puhtalt tõesti kulupõhiselt. Et ruumi rent, koolitaja tasu ja ütleme, et need hinnad, no, et nad on kulupõhised, siis nad, nende ütleme, variatiivsus võib olla suhteliselt suur. Online-kursused on odavamad kui need koolitused, kus me siis tõesti peame kontaktkoolituse käigus ruume rentima. Et kulupõhine on see ühe osale ja kursuse osalustasu suuruse tekkimine. Kas sa said vastuse oma küsimusele? Et see, et kui hind on kuluvõhine, see, mis nagu ei ülata, aga jah. Okei. Korraldades koolitusi, üllatav, me puutume tegelikult kokku selle probleemiga, et see info ei jõua üldsegi mitte iga õpetajani. Et kõik nüüd, kes teie siin saalis täna istute, võite ju mõelda, et kuidas ja kas see info võrgustiku kohta näiteks on jõudnud teie kooli teistele õpetajatele ka. Et seoses sellega ma siis lihtsalt mainin nagu üle need veebikohad ja need teavitusviisid. Et me oleme tegelikult innovatsioonikeskusega loomas uut kodulehte, mis täna nüüd kahjuks valmis ei jõudnud. Tahtmine oli, aga mis peaks jõudma valmis üks loodetavasti üks kahe nädala pärast. Nii et täna te leiate koolitusinfo vanadest portaalidest, kus te olete harjunud infot otsima. See on e-õppearenduskeskuse, veebileht ja tiigrihüppe ja samuti ka koolielu. Aga nüüd, kui ütleme, siis ütleme, see uus innovatsioonikeskuse veebileht üles see saab, siis teie elu peaks kergemaks minema, see info koondub kõik ühele saidile. Ja samuti me tahame tegelikult seda elu nagu õpetajate jaoks ikkagi veel kergemaks ja mugavamaks teha. Me oleme loomas siis uut keskkonda, uus koolituste ja pädevuste veeb, mis siis täpselt samuti tegelikult esiteks võimaldab kiiresti infot leida, millised koolitused on olemas, hästi mugavalt registreeruda ja tegelikult me tahaksime ka, et selle keskkonna kaudu toimub, ütleme siis, tunnistuste tõendite kätte saamine ja ise endale säilitamine. Ja tulevikus me tahaksime tegelikult, et seda siduda, seda veebiga, haridustehnoloogiliste pädevuste tõendamise osaga. Aga see on nüüd, ütleme, päris kauge tulevik. Me täpselt ise ka teame, kui see tulevik nagu välja täpselt võiks näha. Ja ütleme siis, oodatavasti me tahaksime kevadeks vähemalt siis mingid rühmad testina sellest keskkonnast nagu läbi nii-öelda siis käia. Endiselt siis ütleme koolieluportaal jääb meie koolitusinfot vahendama, väikesed muudatused seal peatselt nagu teeme, kuidas ütleme see koolituskalender väga lihtsalt nagu ka sealt kaudu kättevaks saab
Ja siis Facebooki kasutajad ja saavad tegelikult meie siis gruppi kaudu täpselt samuti tegelikult seda koolitusinfot. Ma vist jätsin eelmisest jutust mainimata siis mõningase väikese muudatuse, et kui me tänasel võrgustikul osalejate sõidukulud edasi-tagasi kompenseerime, siis järgmistel aastatel see niimoodi ei ole. See sama reegel kehtib nii koolituste puhul kui ka siis nende samat tüüpi seminaride puhul, et siis selline muudatus. Ja võib-olla siis natukene ma nendel koolitustel osalemise tingimuse natukene ka valgustan ja kommenteerin, et me tahaksime, et kõik registreerujad tuleksid alati koolitustele ja lõpetaksid edukalt ka. Tihti peal igapäeva elu seda ei kinnita. Ja seepärast siis, et natukene tõsta seda motivatsiooni ja võib-olla vastutustunnet, siis me oleme siis juurutanud selle süsteemi, et kui nüüd mitte mõjuvatel põhjustel inimene tõepoolest ei lõpeta seda koolitust, kuhu ta on registreerunud või ei teavita koolituse korraldajat, siis me jätame endale õiguse sellele registreerujale esitada sellest arve. Kuidas me veel, siis ütleme, milliste kanalite kaudu jõuame, tähendab üritame ka õpetajani jõuda, et üks kord kuus, rohkem tüli ei tahaks teha, aga üks kord kuus tahaksime saata siis laiali teate nende koolitustega, mis toimuvad järgmisel kuul. Et tegemist on meelde tuletava teatega. Et loomulikult vaadates koolituskalendrit sügisel ja jaanuari keskpaigas iga õpetaja tõenäoliselt oma valikud ära teeb. Aga üks kord kuus igaks juhuks tahaksime meelde tuletada. Ma ei tea, kui paljud teist kuuluvad siin e-õppelisti, et antke käega märku. No, 2/3 silma järgi, jah. Et e-õppelist on nüüd see, kust kaudu me oma koolitusinfot jagame. Sinna kuuluvad lasteaiaõpetajad, üldharidusõpetajad, kutseõpetajad ja loomulikult ka kõrgkooliõpetajad. Et see on nüüd list, millega iga õpetaja saab ise liituda. Et kui juhtub niimoodi, et kool hoiab nagu seda infot kinni, sest me alati teavitame tegelikult kooli üldmeilil, mille me saame Eesti hariduse infosüsteemist, oma koolitustest, kui juhuslikult see tõepoolest see maja sees see info liikuma ei hakka, siis see on nüüd list, mille kaudu iga õpetaja saab nagu ise järge hoida nendel koolitustel, mis siis ees seisavad. Haridustehnoloogid on ka tihti peale istuvad siin ruumis ja sellepärast räägin ka haridustehnoloogide listist, et täna niimoodi, et iga haridustehnoloog e-õppelisti ei kuulu. Ja siis tuhat vabandust teile, kes te kuulute mõlemasse listi, et teie siis saate kaks korda ühte teada, et aga haridustehnoloogide list on siis samuti, mille kaudu me üritame kõiki erinevad õpetajad teavitada. Et sellest ütleme kooli üldmeili probleemist ma natukene juba rääkisin. Tihti või tuleb ka ette olukordi, kus tegelikult me teame, et haridustehnoloog on teavitatud, aga kool ikkagi info ei jõua. Et see on see kriitiline koht, kus mõelda need kanalid, et korra üle mõelda ja vaadata, kas saab nagu kanaleid nagu paremini välja unistada. Siis haridusfoorumi listi samamoodi üks kord kuus ja kutsekoolide listi ja ega me rohkem me ei jõuagi teha. Et, ja siis ütleme, et kui nüüd kellegilt tekis tahtmine liituda e-õppelistiga soovitan liituda, siis meie innovatsioonikeskuse üldmeilil siis antke oma soovist liitumissoovist märku, et innovatsioonikeskus@hitsa.ee. Suuremates koolitusprogrammidest ka, et kui õppiv tiiger on kindlasti nüüd märksõna, mida tuntakse, siis järgmisel aastal me siis jätkame tegelikult tulevikuõpetaja koolitusprogrammiga, mis on nüüd uus koolitusprogramm ja selles mõttes on ta nagu eriline, et
kui ma enne mainisin neid iste haridustehnoloogilisi pädevusi, siis iga moodul toetab ühte viiest iste haridustehnoloogilisest pädevusest. Et, aga sellest lähemalt räägivad järgmised esinejad. Siis samuti koolijuhtide koolitusprogramm on see, mida me nüüd oleme tõesti välja töötamas ja arendamas. Et seda veel täna olemas ei ole, on mõtted, soovid ja plaanid siis järgmiseks kevadeks ja sügiseks. Mis juhtub võrgustik-seminaaridega? Et kui te teate, et siiamaani toimus need 4 korda aastas, no, 4 korrast jääb järgi 3 korda aastas. Et võite omale kalendrisse juba üles kirjutada, et 13. märts toimub järgmine võrgustik võrgutab seminaar. Siis meile teemaks on positiivne klassiruum ja ütleme õpimotivatsioon on see nii-öelda läbiv teema siis, mis sellelt võrgustikult välja peaks tulema, et kuidas seda siis väsivat õppiva motivatsiooni toetada. 9. oktoobri võrgustik võrgutab seminaar keskendub meediakasutusele ja 4. detsembril me tahaksime siis fookusesse tõsta õpetamismeetodid. Tihti peale, nii palju kui on õnnestunud konverentsidel ringi käia, siis tegelikult nenditakse, et ega ei ole mõtet vahendit tegelikult tutvustada või promoda, tegelikult probleemi põhjus istub õpetamise viisis. Et anda ideid, milliseid õpetamisviise võiks proovida kasutada klassiruumis, see on siis selle võrgustiku eesmärk. Rahvusvaheline kevadkonverents, mis nüüd küll sellel kevadel ära jäi, on taas teie juurde tulemas. Endiselt on ta 3-päevaline ja fookuses sellel konverentsil on siis elukestev õppe ja loomulikult seoses sellega siis ka elukestva õppestrateegia, millest viimasel ajal on palju juttu olnud. Et teemad on teie ees. Ainukese muudatusena, et ütleme see eelkonverentsi päev, mis seni on üldharitusele keskendunud, me toome sinna juurde ka õppijad. Et, mis siis natukene seda tiigriüppe poolt korraldatud idee laata, siis natukene peaks nagu meie konverentsi juurde ka tooma. Et õpilased on koos esimesel päeval koos meiega. Haridustehnoloogidega on ka meie väga head sõbrad ja tuttavad. Et endiselt siis toimuvad populaarsed 3-päevalised talvekool ja suvekool. Ja juba mõned päevad tagasi oligi koosolek, mis siis arutas, et mis võiks olla nagu selle talvekooli koolituste sisu. Vast on jõudnud teieni info nende webinaaride ehk veebiseminaaride kohta. Et haridustehnoloogid nüüd oma keskis on seda katsetanud natukene julgemalt, aga me tahaksime tegelikult seda ringi, kus mille kaudu nagu oma kogemusi jagatakse suurendada. Et, ja samuti aine moderaatorid, kes siiani on siis koolielu juures olnud, et ka nemad hakkaksid nagu webinaaride kaupa oma teadmise ja kogemusi edastama. Et see on üks viis, me ei pea tulema kindlasti ju kokku siia ühte saali, vaid me kohtume onlineis, me teeme seda 3 tundi. Et ma pärast näitan ka mõnda salvestust, mis on siis nagu webinaarilt toimunud. Kuigi nüüd võimalik, et mõne jaoks on see informatsioon juba ammu teada, aga et eelmisel nädalal ikkagi kohtasin haridustehnoloogi, kes tegelikult haridustehnoloogide võrgustikust ei teadnud midagi, siis igaks juhuks räägin nagu sellega üle, et on olemas haridustehnoloogide list, et iga haridustehnoloogiast siis huvitanud õpetaja või siis haridustehnoloog ise võiks sellega liituda, et on olemas tegelikult oma veebileht, ma korra võtan selle lahti ka.
siis on olemas Facebookis oma grupp. Samuti on Skype'i grupp loodud, mille niisugune aktiivne tegevus on päris niisuguse hea hooga käima läinud. Ja kõik, kes nüüd siis on mõni haridustehnoloog, kes veel vajab nõu, millise grupiga ja millisel moel nagu liituda, siis Ingrid Maadvere, kes on siis innovatsioonikeskuse haridustehnoloog, on siis hea meelega nõus abistama. Tahtsin näidata seda saiti. Et võite siis ka talle kirjutada. Aga haridustehnoloogide veebileht on siis siin. Ja võt need veebiseminarid, millest ma rääkisin, et nad on kõik kätte saadavad ja neid salvestatakse. Et võite näiteks mingil hetkel huvi tunda ja võtta mingi teemasid lahti. Et selle kaudu teavitatakse nendest veebiseminaridest, aga samuti siis järel vaadatav on ta. Ikka. Nii, ja siis digiajastu infotunnid, võib-olla te kuulnud, on osutunud väga populaarseks. Et tuleme siis kooli koha peale rääkima soovitud teemadel, aga et nad on nii populaarsed olnud, siis on juhtunud niimoodi, et kuni maikuuni tegelikult on nii-öelda nagu ajakava juba täis, et sinna väga palju enam tegelikult uusi infotunde kõrvale ei mahu, aga korra ma võtan nagu need ka lahti. Et milliste teemade vahel on valida? Et ühel poolt siis me räägime siis elektroonilistest õppematerjalidest, me räägime õppikeskkondadest, või me siis räägime teemal õpetamine ja õppimine digiajastul ja sinna juurde siis pakume erinevaid praktikume, Moodle praktikum, Vico praktikum. Endiselt me jätkame siis e-kursuste kvaliteedi hindamisega ja seoses sellega siis teeme ka koolitusi hindajatele. Et on erinevaid viise, kuidas nii-öelda ennast edasi arendada ja toetada ja oma kolleege ka. Et üks viis tegelikult on tulla hindama teiste e-kursusi. Et üsna hiljuti kohtusin ühe siis Tallinna Ülikooli magistrandiga, kes ütles, et tegelikult tal omal e-kursust ei olnud, aga ta sai jube häid mõtteid, kuidas oma e-kursust nagu üles ehitada. Et see on ka üks võimalus ja viise nagu õppimiseks. Et ootame siis sinna nii lisaks haridustehnoloogidele siis ka õpetajaid, kellel on ütleme siis teatav online õpetamise kogemus on olemas. Targalt internetis konverents on kavas. See küll nüüd ütleme õpetajad otseselt ei puuduta. Esimene päev on suunatud lapsevanematele ja teine päev siis kooli IT-meestele tegelikult. Ja räägitakse siis serveri teenustest, aga teine päev on siis tegelikult kutsetega ja iga kooli IT-osakond tõenäoliselt ühe kutse sinna konverentsile saab. Lisaks siis täiendkoolitusele. Noh, miljonid erinevaid viise tegelikult on see, kuidas ennast aidata ja teisi ka aidata. Ja siis peatuksin veel sellel õppissenaariumite mõttel, et antke käega märku, kui palju teie jaoks on see, ütleme, tuttav teema õppissenaarium. No, kümnendik. No, natuke rohkem kuuendik, jah, et ikkagi vähe. Aga ütleme, see on üks lihtne viis tegelikult proovida midagi teha teist moodi. Et see sisaldab tegelikult kogub erinevad metoodilisi juhendeid, mis on nagu fokusseeritud kindlale teemale ja annab täpselt tegevused ja ka vahendite loetelu, millega neid erinevaid tegevusi teha, et õpetab õpetama teist moodi. Ja see on nagu lihtne spikker, mida jälgida ja mida võib-olla edasi arendada ja omakorda teiste õpetajatega jagada. Konkursid on üks viis,
kuidas ütleme siis ennast nügida tagant ja teisi ka. Et ütleme see õppematerjalide loomise konkurss nüüd ütleme täna samm homme teile küll puudutab rohkem üldhariduse õpetajaid. Aga kõik õpetajad võiksid mõelda oma õpetamismetoodikate tutvustamisele ja osaleda just selles tipptunni konkursis. Et ma korra võtan selle nagu siit lahti ka. Et tähtajaks on siis 14. veebruar, aga siis oodatakse tegelikult nagust lühikest video ülevaadet, mis annab kiire ülevaate, mis on selles, mis on millel sa nüüd õpetamismetoodika nagu põhineb, kuidas seda läbi viia. Et see võiks olla niisugune põnev ettevõtmine. Ja loomulikult õpilastele ju arendavad ka õpetajad, sellepärast on need õpilaste konkursid ka teie ees. Et igate moodi saab uusi mõtteid. Vast on teist paljud kuulnud programmist e-õpik, et see on ka üks võimalus. Lahkumata arvutist, oma arvuti tagant kohtuda oma teiste õpetajatega hoopis teistest Euroopa riikidest ja õppida nii moodi, et online koostöö põhineb siis e-twinning liikumine ja sellest siis tegelikult varsti pikemalt hakkab rääkima järgmine kõneleja. Aga projektijuht pani siis kirjaga mõned märksõnad, miks õpetaja võiks sellel osaleda. Et saada ideid, saada uusi kontakte, õppida üksteiselt, õppida koos. Neil on oma koduleht ka, loomulikult. Ja mis on see, ütleme, see õpetamismeetod, mida siis õpetaja tegelikult selle projektiga liitudes nagu kasutada saab, on siis projekt õpe tegelikult. Projekt õpetamise kogemus tuleb siis sellest programmist. Ja koolitustega alustasime, koolitustega lõpetan. Et konkreetselt siis e-twinningu koolitused seisavad siin teil samuti ees. Et iljuti on see nii-öelda ring on laienenud, et juurde siis twinnima on tulnud siis ka lasteaia õpetajad. Ja natukene siis, võib-olla natukene infot veel selle twinningu kohta. Jah, et tegemist on siis muude pädevuste kõrval. Inglise keelt saate ka hästi harjutada, et igati kasvulik ettevõtmine. Et tegelikult see teema tegelikult võtab üle nüüd järgmine esineja, siis ma tegelikult jääksingi siin slaidil, nagu jääksin pooleli. Ja kutsuksin ette Varje. Et kas on küsimusi praegu sellesse osas, mis nagu minu juttu puudutasid? Jah. Kohe tuleb mikrofon. Kuse kohta, et tegelikult ju kõrgkoolides, kui ei ole tegemist pedagoogilist erialadega, pedagoogikat ja ka selliseid seminare, no enamasti ei külastata, arvatakse, et seda pole tarviski. Ja need, kes sealt külastavad, need on ilmselt üsna vähe, on enamasti madalam palgalised, kuna kõrgema palgalistel on võimalik kasutada tehnoloogia abi ja nii edasi. Et küsimus on, et kui palju siis te loodate võita siis nende kõrgkooli õppejõududelt tasu küsimisega, kui te võtate aluseks senise statistika? Küsimus oli, kui palju me loodame võita. Et ma pean tunnistama, et ütleme, sellist arvestust me ei ole teinud ja prognoosinud ka ei ole, kui rääkida rahalisest kasust. Aga
ma arvan, sisuliselt võita on kõrgkooli õppejõududel küll, kui nüüd ütleme see, siis see raha teema nagu kõrvale jätta. Et me ei tee koolitusi, ütleme siis ärilisel eesmärgil. Et, aga lihtsalt vaadates neid vahendeid, mis meil on antud, siis paraku mingid otsused me peame sellelt pinnalt tegema. No ma ei oska kuidagi kommenteerida madala palgalist õppejõudu ja kõrge palgalist õppejõudu, et kui keegi oskab kommenteerida, siis tulge appi. Ja? Nii, okei. Okay. Roheline värv. Küsimus iste haridustehnoloogiliste pädevuste kohta, et kuivõrd nad seonduvad õpetaja kutsestandardiga, mis nüüd muutub õpetaja nii-öelda jaoks sihtmärgiks oluliseks? Aha, Varje, tahad vastata äkki? Ma oskan vastata. Ma arvan, et nad on vägagi seotud. Nad on absoluutselt seotud uute õpetaja nende kompetentsimudeliga ja nüüd on kohe ka valmimas kutseõpetaja kutsestandard, mida praegu tehakse ja täpselt samamoodi arvestatakse sellega. Nad on väga tihedalt seotud, nad ei ole asjad oma ette, vaid nad ongi õpetavad täpselt samamoodi, kuidas kasutavad erinevaid metoodikaid, milliseid kaasaegseid lahendusi on personaalseks lähenemiseks ja nii edasi, kõik need samad teemad, mis on õpetaja kompetentsimudelis sees, on iste pädevustes, et väga kattavad. Nii, üks küsimus vist tahab tulla sealt poolt. Tänan Aarne Toomsalu veel kord Libertas instituudist. Sünergia üksuse nimel oleme me toonud 10 aastat tagasi ka turu lugemise oskusteavet Eestis ja seda nii-öelda oma kulukirjadega filantroopsetel alustel. Ja nüüd siis oleme tegevad niisugustel teemadel nagu tootearendus ja konkurentsieelised kurrikula nagu kokkupanekuga ja täpselt samasuguste põhimõtetega. Ja meil on keeruline otsustada nüüd näiteks ilma sellist nagu vaatleja staatust hankimata, et kas nüüd hakata ostma seda piletit või mitte, otsustamaks siis selle üle, kas meil saab olema ligipääs nii-öelda nendele materjalidele ja sellele lähenemisele, mida te siin praktiseerite, mis tõttu, noh, põhimõtteliselt nii ühelt küll, et see, mis Kaarel võrlemisi keeruliselt pani selle küsimuse üles nii-öelda palgahierarhia põhimõttel, meie siis nagu sellel põhimõttel, et kui palju on ühel või teisel niiku asjal nii-öelda või tootel või praktikal kandepinda juba olemas ja kui palju on siis neid jäänud, mida siis oleks vaja avada. Näiteks viimaste aastate praktikast on samuti siis juba Libertas instituudi sildi all maale toodud, ei vähem ka rohkem õigemini ettevalmistatud see protsess, kui Tehnika Ülikool sai maale tuua konkurentsiekonoomika ei vähemega rohkem kui Harvardi ülikoolis, siis selle õppe suuna ostmisele kandideerides. Ja kui nüüd niisugused piirangud hakkavad siin nagu tekkima, siis see paneb tõesti mõtlema, et kuidas see, mismoodi siis nagu seda lähenemist nagu vaadelda. Ja see on sellega on nagu küsimus. Te nimetasite siin, noh, nagu ma aru saan, siis 4. detsembril aasta pärast siis algab see haridusrevolutsioon, et see on siis nagu metoodikale keskendumine, uued metoodikad ja nii edasi. Et kas siis, kui nüüd see asi niivisi läheb, et kas siis on kavas siis nagu mingisugust ka ettevalmistavat informatsiooni selle kohta jagama hakata, et need inimesed, kes kavatsevad siis ühte või teist kursust nagu sihtida või koolid institutsionaalsel tasemel arutamaks, siis kes mida siis läheb ja omandab või teistele jagab, et on teil kavas siis nagu enne seda mingisuguse koolituse või programmi avamist siis ka mingisugust ettevalmistavat infot ettevalmistada niivisi, et see oleks nagu kättesaadav sellistel printsiipidel nagu Ameerikas või mujal praktiseeritakse, et inimene teab, et nüüd tuleb noh, selline koolitus või selline peatüks, seal on seal sellised osad, sellised rõhuasetused, tehke oma valikud, prioritiseerige. Tänan. Ma loodan, et ma sain küsimusest õigesti aru. Et ma korra, ütleme siis täpsustan sellel 4. detsembri võrgustiku idee, et mitte uusi metoodikaid, vaid pakkuda olemasolevatele
kõrvale nii-öelda teisi lähenemisi, rikastamaks olemasolevaid. Et uus metoodika ei ole eesmärk isenesest. Et, ja ütleme, et kui see küsimuse teine pool nüüd puudutab, ütleme siis teavitamist ja ütleme selle planeeritavate ürituste nagu läbipaistvust ja selgust, et noh, milles meie nagu väljendame, ütleme selle me üritame küll, et koolituste nii-öelda kava on tegelikult enne ürituse toimumist tegelikult veebis alati kätte saadav. Et mis peaks andma ka nii-öelda siis võimalus otsustada, et kas see on nüüd mulle vajalik seminar või koolitus või mitte. Et kui ütleme piisav info on piisavalt õigeaegselt nii-öelda veebikeskkonnas nagu kätte saadav, ja omalt poolt me kõiki kanaleid teavitamiseks kasutame, ja ka ma küll rohkem ei oska teha. Ja tegelikult juba ei tule just uut, et see on kõik järjepidev tegevus juba 10 aastat, et kogu aeg on jätk, et midagi nagu ei tule paugu pealt uut, vaid kõik jätkub neid, kuidas neid metoodikaid kasutada nende kaasaegsete vahenditega ja võimalustega. See on olnud ka eelnevatel võrgustike seminaritel päevakorras ja sellega minnakse kogu aeg edasi, et arenetakse kogu aeg edasi. Ja suur tänu, et ma nüüd resümeerin siis seda viisi, et see, mis nüüd siis saab ettenähtavas tulevikus, on siis vanade metoodikute kuldvara ja sellest selektsioonid sellepõhiselt, aga nüüd päeva esimeses pooles meil tõstab siin küsimused sellest, et moodused ajastud nõuavad ka metoodikate muutumist ja uusi metoodikate. Ja, uute metoodikate tundmist siis tegelikult. Oluline on olla kursis ja oluline, et igal õpetajal oleks oma kogemus ja suhe erinevate nii-öelda vahendite arsenali hulgas. Et me ei kasutaks seda nii-öelda talking head'i kogu aeg näiteks, mida mina praegu kahjuks enamasti tegin. Väga tegelikult ei ole, sest 10 minutit oleme natukene. Jaa, okei. Okay. Selles nimekirjas ei olnud huvikoole. Jah, unustasin täpsustada, väga õige tähelepanek. Tõepoolest ütleme siis huvikoolid, huvialaringid, me oleme siis ikkagi otsustanud nii-öelda need tasuta koolituste nimekirjast nagu välja jätta. Me peame tegema valikuid kahjuks. Sellel aastal jah, võib olla, et järgmisel aastal tuleb, on meil edastada teile märksa positiivsemaid sõnumeid.